Тоқтат дереу, әлемнің қозғалсын сенің Есісін дауысық, шыдамды дауысық Есімде ауысты, ендігі жанымнан кетпейсін Алыстып сен, менің қасымнан Ертегіні баста басынан Менің расында, жолды басында Сені құшаға қарай асығам Айналып барат айналам Менімен бірге дәл өсәтті пайдалам Ұмытайық бәрін ғарыштан ұшайық әрі оу Маған бәрі бір, сенмен маған бәрі бір Еріндерің ерітте Ойларыңа еріппе Дарылды дем Тіптіне дерімді білме Сезімге берілдің тұп Дерекке берілдің деме Бәрінде бекер емес пен білім Ойласа қазанда қалуға Мені қаласа қазанда қалуға мәді берем Ай шыдай алмай айым Сенімен болуға ет әрдайым дайын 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 Жүрегім жинады сезімі пай Сұлу қызым тоқтауайым сенімен кетті лейді Келші мені жаныма тез құшағыма енді Өйткені ең сүйкімді сен Мәңгілікке созылады бол